Фи пщэдджыжь фӏыуэ, студием щылажьэр Мамхэгъ Белэщ. Иджыпсту фыщыдгъэгъуэзэнущ илъэсыкӏам и иужьрей махуэхэмрэ илъэсыщӏэм и пэщӏэдзэмрэ и къэхъукъащӏэхэм. Нэхъыщхьэхэр кӏэщӏу. Ену ди гум илъынущ. Хэкулӏ, къэрал политик щэджащэ Къалмыкъ Юрэ псэужамэ, щӏышылэм и зым и ныбжьыр ирикъунут илъэс бгъущӏ. Жьакуэмрэ Зеикъуэмрэ я гуп къыхэхахэр текӏуэныгъэм щӏэбэну утыкум щызэрыхьащ. Ди хэгъуэгум къыщагъэщӏэрэщӏэжащ Джэгурэш зэпеуэр. Илъэсыщӏэм теухуа гуфӏэгъуэ таурыхъхэм темыпыӏэу поплъэр цӏыкӏунитӏэхэр. Псей щӏагъым щӏэлъа тыгъэхэр Уэс Дадэмрэ Уэс Гуащэмрэ щратыжащ сабий ӏыгъыпӏэхэм я деж. Адыгэ лъэпкъым и къуэ щыпкъэ, политик цӏэрыӏуэ, профессор Къалмыкъ Юрэ псэужамэ, щӏышылэм и зым и ныбжьыр илъэс бгъущӏ ирикъунут. Гъэ къэси хуэдэу удз гъэгъахэр тралъхьащ Черкесск и деж щыӏэ Щӏыхь аллеем, лӏыхъужьхэм яхэт и сыным. Къекӏуэлӏахэм ягу къагъэкӏыжащ хэкулӏ къызэрымыкӏуэм и гъащӏэ кӏэщӏым хузэфӏэкӏамрэ къэралымрэ и лъэпкъымрэ хуилэжьар зыхуэдэмрэ. Къалмыкъ Юрэ къуажэ еджапӏэ нэужьым Ленинград дэт къэрал университетым и юридическэ факультетыр къиухащ. Иужькӏэ аспирантурэм щеджэжащ Саратов институтым и деж. Юрэ япэщӏыкӏэ лэжьэн щыщӏидзат Хьэбэз, ауэ куэд мыщӏэу Саратов юридическэ институтым и егъэджакӏуэу ящтэри, кафедрэм и унафэщӏ профессору илъэс тӏощӏым зэрынэхьэсу щылэжьэжащ. Абдеж щӏэныгъэрэ ущииныгъэрэу студентхэм ябгъэдилъхьар пхужымыӏэн щӏэину цӏыхум къахуэнащ. Къэралым зэхъуэкӏыныгъэхэр къыщежьам, минрэ щибгъурэ ищӏрэ бгъу илъэсым СССР-м и япэрей цӏыхубэ депутатхэм яхэтащ. СССР-м и Ищхьэ Советым и Хабзэкъэгъэщӏ комитетым и тхьэмадэу, иужькӏэ Урысей Федерацэм юстицэмкӏэ и министру лэжьащ. Къэралым и Совбезым хэтащ, Урысей Федерацэм и Къэрал Думэм и япэрей зэхуэшэсыгъуэм и депутатуи щытащ. Министру Россием уагъэувын папщӏэкӏэ акъылышхуэ уиӏэн хуей, щӏэныгъэшхуэ уиӏэн хуей, цӏыхугъэшхуэ пхэлъын хуей. Ар псори абы иӏэт. Абы тхылъ куэд итхар, абы статья куэд итхар, абы юридический наукэм куэд хилъхьащ. И псэлъэкӏэкӏи, и щытыкӏэкӏи хьэлэмэтт ар, цӏыху хьэлэмэтт, цӏыху дахэт. Итӏанэ цӏыху урысым открытый человек. И гур зэӏухат, къехьэкӏ-нехьэкӏ зыри иӏэтэкъым. И гупсысэм, и псори къыбжиӏэнут. Къалмыкъ Юрэ пщӏэшхуэ иӏэу дэнэкӏи щылэжьащ. Аращ и фэеплъри мыкӏуэдыжын зыщӏар. Псом хуэмыдэу адыгэхэр хуабжьу ирогушхуэр. Зыпэрыта псом къыдэкӏуэу лъэпкъ зэщӏэхъееныгъэм жыджэру хэтащ Юрэ. Щытащ Дунейпсо Адыгэ Хасэм и япэрей президентуи. Дунейпсо Адыгэ Хасэр щӏызэхашар ди лъэпкъыр зыуэ щытыну, зэрыгъуэтыжыну, мы дунейм ипхъыхьауэ тет лъэпкъыр зы зэрыхъужынум щхьэкӏэ. Юрэ уставыми хэлэжьыхьри арат, уставри зытхари. Мис нобэ къэси а уставымкӏэ долажьэ. Зэры-Кавказуи пщӏэ иӏэти, а зауэхэр къыщекӏуэкӏым, Шэшэным и деи, Абхъаз зауэм и деи хуабжьу сэбэпышхуэ яхуэхъуа. Тэнэ деи Юрэ хэта, тэнэ кӏуэми япсэлъэфу, Юрэ жиӏэм къедэӏуу, Юрэ зауэ хъуну куэди къигъэувыӏауэ щыта. Хуабжьу а лъэпкъхэри хуэарэзыуэ нобэ къэс дэ зэхыдохыжкӏи долъагъур. Иджы щӏэблэ къакӏуэхэм ящымыгъупщэну дэ нэхъыжьхэм яжетӏэн хуейщ мыпхуэдэу лъэпкъым къыхэкӏар. Юрэ сэ срихьэлӏа Москва дей, уеблэмэ Адыгэ Хасэм къэзыублахэм ящыщ Московский Адыгэ Хасэр. Езыр цӏыхушхуэу, цӏыху къабзэу дунейм тета, мылъку зытримылъхьа щхьэкӏэ дэ ӏущыгъэ, нэмыс, щапхъэ тхуэхъуу апхуэдэу диӏа. Сэ срихьэлӏакъым цӏыху апхуэдэу, цӏыху куэд еджагъэшхуэу, акъылышхуэ яӏэу ӏэджэми срихьэлӏауэ Юрэ хуэдэу и акъылыр лъагэу, и нэмысыр кууэ, уеблэмэ фыгъуэти, мыхъумыщӏагъэ хэлъу сэ Юрэ дэслъэгъуакъым. Ди жагъуэ зэрыхъунщи, мащӏэщ къигъэщӏар. Псэужамэ, ди лъэпкъэгъу цӏыху щэджащэ Къалмыкъым и ныбжьыр илъэс бгъущӏ ирикъунут щӏышылэ мазэм и зым. А махуэм и фэеплъ сыным къекӏуэлӏащ ди хэгъуэгум и бэдаущ организацэхэм я лӏыкӏуэхэр, и ӏыхьлыхэр, нэгъуэщӏхэр. Иджыри зэ ягу къагъэкӏыжащ лъэпкъым и къуэ лъапӏэр икӏи удз гъэгъахэр хэгъуэгу ӏэтащхьэм, правительствэм, цӏыхубэ зэӏущӏэм къабгъэдэкӏыу трагъэуващ. Илъэсым и кӏэм дэтхэнэ къулыкъущӏапӏи организаци къипщытэж и хабзэщ гъэ кӏыхьагъэм илэжьахэр, зыхуегъэувыж къалэныщӏэхэр. Апхуэдэу Хьэбэз район сымаджэщым илъэс кӏуам зэхъуэкӏыныгъэу къыщыхъуахэмрэ дяпэкӏэ цӏыхухэм я узыншагъэр хъумэным теухуауэ къигъэӏэрыхуэну ӏэмалхэмрэ я гугъу къытхуищӏащ дохутыр нэхъыщхьэ Мэкъуауэ Амин. Илъэсыр къызэрихьэрэ хуабжьу узэрыщыгуфӏыкӏынщи, Минздрав Россием къыщыщӏэдзауэ, правительствэ Российской Федерацэ къыщыщӏэдзауэ хуабжьу гурыӏуэгъуэ яӏэу сымаджэм дей и узыншагъэр зэгъэзэхуэну нэхъ псынщӏэу зэрызэсынум теухуауэ, скорэ ӏуэхум теухуауэ, мы гъэм зы скорэ щӏэрыпс къыдатащ, мес Куэшхьэблэ яттауэ Куэшхьэблэ скорэщӏэ щытщ. Иджыри илъэсым и кӏэм иджыри зы скорэщӏэ къыдатынущ. Алыхьым жиӏэу дыузыншэмэ, ар Псэукӏэ Дахэм яттыну ари апхуэдэу тедухуауэ щытщ. Абы ищӏыӏужкӏэ мы гъэм дохутырхэр кърашэкӏыну иджыри машинэ цӏыкӏитӏ къыдата. Илъэсыр къыщихьэм зы машинэ цӏыкӏу, махуэкӏэ узэӏэбэкӏыжмэ, аргуэру зы машинэ цӏыкӏу къыдата. Машинэ цӏыкӏитӏ къыдата дохутыр участковый терапевт, участковый педиатр, Ну, мэхъу апхуэдэ, сымаджэр къэмытэджыфу пӏэм хэлъщ, шэн хуей. Мис апхуэдэхэр кърырашэкӏыну. Ари иджысту дахэ цӏыкӏуу машинэр учет дгъэуву и ӏуэху зэтхуэмэ, ари къуажэм яттынухэщ, ди дохутырхэр тыншу сымаджэхэм я дей нэсыну. Абы ищӏыӏужкӏэ сымаджэхэм уреӏэзэну, урелэжьыну оборудование бжани къыдата. Малоинвазивнэ операцэхэр ирипщӏыну жыхуиӏэ сызытепсэлъыхьым теухуауэ оборудование къыдатащ. Поликлиникэм сымаджэхэр обследовать ирипщӏыну ЭКГ, УЗИ сытхэм теухуауи оборудование къыдатахэщ. Щӏэуэ. Дызэрылэжьэн диӏэщ, сымаджэм етхьэлӏэн диӏэ. Сымаджэр дахэ цӏыкӏуу дохутырымрэ езымрэ зэгурыӏуэныгъэ яӏэу сымаджэр сымаджэщым къекӏуалӏэмэ, и ӏуэху тлъагъуфыну дыщытщ. Илъэсыщӏэм захуэбгъэзэну уиӏэщ иджыну жытӏэ. Япэ дыдэрауэ, иджыри зэ зыхузогъазэри, мы илъэсыщӏэ къихьэм районрикӏ, республикэри, Россиешхуэри Алыхьым узыншагъэ быдэ диӏэу, гукъыдэж диӏэу илъэсыщӏэ угъурлы Алыхьым псори тхуищӏ, ар апхуэдэу щытын щхьэкӏэ, ди узыншагъэр зехьа щытын щхьэкӏэ, щхьэж и узыншагъэм кӏэлъыплъыжын хуейщи, а узыншагъэм пэжу жыпӏэнщи, зэман къыхуэдгъуэту ди узыншагъэм кӏэлъыплъыжын Алыхьым псори дищӏ. Хэгъуэгум и деж щызэхаублэжащ къэщӏэрейхэмрэ гушыӏэрейхэмрэ хуэгъэзауэ Хьэтӏохъущокъуэ Къазий и цӏэр зезыхьэ Адыгэбзэ Хасэм иригъэкӏуэкӏ Джэгурэш зэпеуэхэр. Текӏуэныгъэм щӏэбэну мы махуэхэм утыкум щызэрыхьащ Жьакуэмрэ Зеикъуэмрэ я гуп къыхэхахэр. Дыхэвгъаплъэ абы кърикӏуам. Я адыгэбзэм и лъэщагъымрэ я гушыӏэм и пщтырагъымрэ здынэсыр ягъэнэӏуэнущ алыджэрей вагъуэхэмрэ къэхутакӏуэхэмрэ. Пхъэидзэм къыщӏегъэщ ахэм ящыщу хэт япэрей утыку ихьэгъуэр къылъысами, икӏи гупхэм жьышэгъуэ зэман ират. Апщӏондэху Адыгэбзэ Хасэм и Къэрэшей-Шэрджэс къудамэм зэфӏех ныбжьыщӏэ гъэфӏэж ӏуэхур. Зы мащӏэкӏэ узэӏэбэкӏыжмэ, хэгъуэгум щекӏуэкӏа епщӏанэ, епщыкӏузанэ классхэм хэсхэр зыхэта тхыгъэ зэпеуэм кърикӏуахэр къапщытэж. Адыгэ унагъуэр дапхуэдэу щытын хуейми къазэрыгурыӏуэм тетхыхьа сабий къэс фӏыщӏэ тхылъхэмрэ саугъэтхэмрэ ират, бжьыпэр зубыдахэри къыхагъэщ. Зэхьэзэхуэм ещанэ щыхъуащ Зеикъуэ щыщ Дыщэкӏ Элинэ. Етӏуанэр къихьащ Инджыджышхуэ къуажэм щеджэ Туаршы Аминэ. Япэ увыпӏэр Хьэбэз курыт еджапӏэм и еджакӏуэ Мэремыкъуэ Каринэ. А зыращ зэпеуэм хэта ныбжьыщӏэ 91-м щыщу адыгэ унагъуэр хъума щыхъунур адыгэлӏым и жыӏэм тету псэумэщ жэуэ зытхар. И гупсысэмкӏи жюрим хэтахэр къихьэхуащ. Гъэфӏэж ӏуэхугъуэр зэфӏэкӏа нэужь, нобэ къапэщыт Джэгурэшым и зэхэлъыкӏэм кӏэщӏу нэӏуасэ дыхуищӏащ Адыгэбзэ Хасэм и хэгъуэгу къудамэм и унафэщӏ Шэрджэс Расият. Адыгэбзэкӏэ зэрыгушыӏэфыр, адыгэбзэм урысыбзэр, хамэбзэхэр къыхэмыхьэу утыку зэритыфыр, зыхуей гупсысэр къызэратӏэщӏыфыр, ябгъэдэтлъхьа темэм техуу къызэриджэгукӏыфыр, ара нобэ нагъыщэхэр къызэрахьынур. ӏыхьищу гуэшащ. Япэ ӏыхьэр цӏыхухэр делэрэ ӏущрэ зэрызэхадзыр, еджарэ емыджарэкъым нэхъ жыхуиӏэр. Етӏуанэ ӏыхьэр ар мыст унэ лэжьыгъэращ, ар абдеж щӏэныгъэ къэхь жари ягъэкӏуати, диплом къихьри къэкӏуэжа фӏэтщащ. Ещанэр ар музыкальный номер жыхуэтӏэращи, ар уэрэдыр тхылъыфӏым хуэдэщ жэуэ ара темэу яӏэхэри. Иджы мис абы темэм темыкӏыу къиджэгукӏыфын хуей. Щхьэж и акъыл, щхьэж и зэфӏэкӏ, мис ар утыку кърахьэн хуей. Пэжщ, нобэ утыку итынур сабийхэра, ауэ а сабийм ирахьэр ар езыгъаджэ егъэджакӏуэхэм я зэфӏэкӏра, я къэухьра, темэр къазэрыгурыӏуэра. Япэрейуэ къапэщытыр хэт щыщми дахэу, щхъуэкӏэплъыкӏэу къызэхуэсахэм я пащхьэм иралъхьэнращи, гупитӏми ялъэкӏ къагъанэкъым. Ари зэфӏахын хуейщ яубзыхуа темэм къытемыбэкъукӏыу, делэмрэ губзыгъэмрэ зэрызэхагъэкӏыр еджарэ емыджакӏэрэкъым. Арат абы и темэр. Гушыӏэ цӏыхум хэмылъамэ, мы дунеишхуэр мыгъэгъэнт. Губзыгъэ делэм темыкӏуамэ, гъащӏэм мыхьэнэ имыӏэнт. Зэдгъэщӏамэ дыздэщыщыр, жетӏэнщ иджы дэ дызыхэтыр. Алъэсчырей лӏакъуэхэр. Шыбзыхъуэхэр. Хъупсырокъуэхэр. Афӏэунэхэр. Мамхэгъхэр. Уэзрокъуэхэр. Акъхэр. Хьэщкъуейхэр. Хабзэм сэ срихъумакӏуэщ, адыгагъэм срипагэщ. Щӏэлъщ ди унэм пщӏэ, нэмыс, езгъэжьа ӏуэхур и кӏэм нызогъэс. Иджыпсту делэрэ губзыгъэрэ зэрызэхагъэкӏыр цӏыхум и псэлъэкӏэкӏэ, и зыщӏыкӏэкӏэ, и бзэм и шэрыуагъэкӏэ, и ӏуэху хэтыкӏэкӏэ, а псор къызжекӏынкъым. Дызэщӏэдэӏукӏри, дэри зэхэдох. Цӏыхуу ди еджапӏэм дэтыр псори фыкъезгъэблэгъащ. Зэхьэзэхуэ къомыр къэхутакӏуэ гупырщ. Щхьэж хуэфащэ пщӏэи ахэм къалэжьащ. Цӏыхуу мыбы дэтыр псори къыфхэплъащ. Къэхутакӏуэ гупри дэ дгъэхьэзыращ. Ярелъагъу ди хьэрхуэрэгъухэм дэ зэфӏэкӏыу диӏэр, ди бзэм и дахагъэр, ди щэн ӏэдэб дахэр, ди акъыл жанхэм псори фетхьэкъу. Ныбжьыщӏэхэм я зэфӏэкӏ здынэсыр лъэныкъуэ куэд къыхэлъытауэ жюрим щӏеплъыкӏ икӏи жьакуэм къыхуаӏэта бжыгъалъэхэр пщӏы защӏэу, Зеикъуэм ейр мащӏэу къыкӏэрыхуауэ зэпеуэныгъэм и япэ ӏыхьэр къызэранэкӏ. Зэхьэзэхуэм и курыхщ унэ лэжьыгъэр гупхэм зэрагъэзэщӏари къапщытэжыр. Алъэсчырей вагъуэхэм ар траухуэр диплом плъыжьыр къэзыхьу щӏэныгъэр къызыщыгъупща ӏэщӏагъэлӏ ныбжьыщӏэм. Си къуэ цӏыкӏур къэкӏуэжащ, диплом плъыжьри дыгъэ пэлыдым хуэдэу иӏыгъыу. Зэгуреуд иджы а учитель къомыр. Мащӏэ си фэм ираха сэ абы. ЕГЭ закъуэр пхурикъунущ. Псоми си фэр трахакъэ, мащӏэрэ сагъэлъэӏуа сэ абы. Алыхь зым зыр жиӏэурэ си къуэр яубурэ си фэр трахамэ. Пщэдей схьынщи, язгъэлъагъунщ а си къуэм хузэфӏэкӏыр. Жэмитӏ, мэл тӏощӏ, шитӏ. Абы дэкӏуэжуи си машинэ тӏэкӏури. Нанэ и пенсри, дадэ и пенсри. Ахьейкӏэ сэри къэсхьынт диплом плъыжь. Дипломыр къызэплъыжьэкӏыу щӏэныгъэр къызэмэщӏэкӏ дохутырым и ӏэзэкӏэри кӏэтӏийузу дыхьэшхэнт, къигъэсэбэп ӏэмалхэри зи пщэ умыкӏуэжынт. Си ныбэр ӏейуэ мэуз. Сыт апхуэдизу пшхар уи ныбэр апхуэдэу Зы шыугъэ табэкъ сышхри, псы цӏынэ пэлъэф тесфыхьыжащ. Сцӏыхукъым игу иримыхьар, усхуеплъкъэ? Зэ умыпӏащӏэт. Алисэ, сыт щхьэ узым щхьэпэр? Уи жэуапым солъыхъуэ. Уи щхьэ щӏыбыр узмэ, анальгин, уи щхьэ куцӏыр узмэ, баралгин, уи щхьэ бгъур узмэ, амлодипин. Мэ, баралгин ефэ. А дохутыр, си щхьэракъым, си ныбэращ узыр сэ. Уи ныбэракъым, уи щхьэращ уэ къоузыр. Мыхъумэ зы шыугъэ табэ пшхыу псы цӏынэр утефыхьыжынущ ауэ. Къэхутакӏуэ гупым я унэ лэжьыгъэр траухуащ интернет хъым быдэ дыдэу зыӏэщӏиубыда хъуа ныбжьыщӏэхэмрэ ар егъэджэныгъэм зэран зэрыхуэхъумрэ. Хэвгъанэ фи блютуфхэри, къэвубыд фи сочинениехэр. Мухьэрбий, аргуэру уи унэ лэжьыгъэр вирусым иубыдара? Сэ фэ дапщэрэ вжесӏэну абы зевмыгъэуцӏэпӏыну? Фи щхьэм илъыр къабзэ цӏыкӏуурэ къэвгъэсэбэп. Хьэуэ, хъужакъым лафэр. Сэ уэ уэзгъэлъэгъун, сыт фи деж антивирус щылэжьэжтэкъэ? А жыхуэпӏэри ебгъуанэ классым щит килобайт фӏэкӏ хъукъым уи сочинениер. Тӏысыжи лажьэ, уи мегабайтхэри мащӏэ умыщӏ. Мыбдежи Алъэсчырей вагъуэхэм я мафӏэр нэхъ ину щыблащ, Зеикъуэ ныбжьыщӏэхэр мащӏэу иужь къинащ, ауэ гупитӏми ерыщу я зэныкъуэкъуныгъэр щыпадзэжащ къызэхуэса псори тхылъыфӏым пэлъыт уэрэдкӏэ зэхэгъэплъэжыныр. Ахэр куэдрэ утыкум щымыӏуауэ, езыхэм я макъ дыдэкӏэ ягъэзэщӏауэ щытын хуейт. Уэрэдыр пщӏэ зимыӏэ тхылъ гъуэзэджэщ. Ар дунейм удезыгъэхьэх, ӏэпкълъэпкъым псэ къыхэзылъхьэж ӏуэхугъуэщ. Губзыгъэ къабзэкӏэ гъэнщӏа, куэдым уезыгъэгупсыс, удезыгъэхьэх уэрэд дахащэхэр. Щӏэблэр зригъэплъыжыну, гъэсэныгъэрэ ӏэдэбымрэ къытхуриджэну нобэ фи пащхьэ идолъхьэ гушыӏэ уэрэд. Псом дей дызыщыгугъыр япэ увыпӏэр къэтхьынуращ. Куэдрэ зыдгъэхьэзыра, гугъу дехьа, мыдей дыкъакӏуэ дыгъуасэ кӏыфӏ хъуауэ дежьэжа. Дезэша зыдгъэхьэзыра. Апхуэдэ зэпеуэныгъэхэр куэдрэ щыӏэмэ, фӏыщ, ди бзэ догъэшэрыуэ. Нэхъ гугъу дезыгъэхьар уэрэдыр жыӏэныра. Ди молодежыр апхуэдэу жыпӏэ хъумэ, адыгэ уэрэдыр куэду жаӏэкъым. Бгъэшэрыуэну хьэлъэ хъуа, ди бзэр къаӏэтыжыну, нэхъыбэрэ ягъэшэрыуэну апхуэдэ ар ди гугъэу нобэ мы сценэм дыкъытехьа. Алъэсчырей вагъуэхэм бжьыпэр яубыдауэ илъэсикӏым япэрей джэгурэш зэхыхьэр и кӏэм нэсащ. Адэкӏэ къэщӏэрейхэмрэ гушыӏэрейхэмрэ я утыкум щӏышылэ мазэм щызэрыхьынущ Ботэщеймрэ Беслъэнеймрэ я гуп къыхэхахэр. Абы щытекӏуэр финал ихьэгъуэм деж Алъэсчырей вагъуэхэм дэджэгужынущ. Ещэр Муминат, Аракелян Михак, Къэрэшей-Шэрджэсым и къэхъукъащӏэхэр. Илъэсыщӏэм теухуа гуфӏэгъуэ таурыхъхэм темыпыӏэу нэхъыбэ дыдэу пэплъэр ныбжьыщӏэхэмрэ цӏыкӏунитӏэхэмрэщ. Ди республикэм и деж псей щхъуантӏэм и хъуреягъыр къэзыфыхьа цӏыкӏу-цӏыкӏухэр мин бжыгъэхэм щхьэдэхащ. Къыщыфа уэрэд щыжаӏам нэмыщӏу, псей щӏагъым щӏэлъа тыгъэхэри Уэс Дадэмрэ Уэс Гуащэмрэ щратыжащ сабий ӏыгъыпӏэхэм я деж. Хьэбэз районым ит Нур сабий ӏыгъыпӏэм сыт щыгъуи хуэдэу илъэс зэблэкӏыгъуэм егугъуу зыхуигъэхьэзыращ. Адрей илъэсхэм мыпхуэдэ махуэщӏхэр и нэхъыбэм и нэхъыбэжу урысыбзэкӏэ екӏуэкӏыу щытамэ, мы гъэм гупу яӏыгъыу хъуам я зэӏущӏэхэр зэрагъэпсар адыгэбзэкӏэщ. Дахэӏейуэ ирагъэкӏуэкӏа Тхьэ игъэпсэу мыбы лажьэхэм, ди сабийхэр зыгъасэхэм, адыгэбзэ езыгъэцӏыхухэм. Фӏы дыдэу сабийхэр джэгуа, си къуэрылъху цӏыкӏу дей сэ сыкъыздэкӏуари, дахэ дыдэу усэ къеджа, инышхуэу къеджа, сыщыгуфӏыкӏа хуабжьу. Атӏэ мис джэгукӏэхэри, зэпеуэхэри, усэ жыӏэнри, псори зэрекӏуэкӏыр адыгэбзэщ. Фӏыренэ, ӏейуэ хъуари щӏрехъумэ ар уэсгум. Зэманыфӏыр гуфӏэгъуэшхуэр илъэсыщӏэм къытхурехь. Ди унагъуи, хьэбли, къуажи мы ди псыхъуэм езгъэзых. Дыфхуохъуахъуэ, дывгъэлъаӏуэ, Алыхьталэм фиузэщӏ. Илъэсыщӏэ, ар зищӏысыр къысхуэмыщӏэ, къэсмэ дэнэ щыӏэ, къакӏуэр пэжмэ хэт, къэслъагъуну сэ сыхэтщ, къримыкӏуэ ди уэрамым, ар ди пщӏантӏэми дэмыт, къыщӏыхьа шокэшхуэр мамэ, илъэсыщӏэри къэсамэ, ар ди ёлкэм едгъэплъынт. Дыппэплъакъэ тфӏэбэмащӏэу, сытуи куэдрэ укъэта, ёлкэ цӏыкӏу уэттынт гуфӏапщӏэу, ди гуфӏэгъуэр зыӏэтам, къытхуэпхьащи лъапӏэ махуэ, батэри дгъащтэ, тӏых, утхъуэхъуну дыпхуохъуахъуэ, илъэсыщӏэ насыпщащӏэ, илъэсыщӏэ гъащӏэ кӏыхь. Бетэмал сиӏам лъагъуэжь зыщӏэспхэнти сытехьэнт. Сэ уэстепхъэу пэкӏэ слӏами, къэсхъунщӏэжу къэзжыхьынт. Сыӏэуэлъауэ сыкъохри, щӏылъэм ещӏэ упщӏэ лъэгу. Ягъэ кӏынуми къыдожри, и щӏалэгъуэрщ и еджэгу. Бжьыхьэпэр ятрилъэсыжым, и шым анэ трелъхьэж, ироплъэжри лъэужьым нэхъыжь псалъэ къажреӏэжыр. Гъуэгу махуэ илъэсыщӏэ, уэ ди натӏэ мамырыгъэ, къэпыгъахъуэ фӏыгъуэ гъащӏэ къыплъысащ тхьэмадагъэ. Апхуэдэу зы гупым я зыкъэгъэлъэгъуэныгъэхэр яухащи, цӏыкӏунитӏэхэр псом хуэмыдэу зыпэплъэ я саугъэтхэр къратыж Уэс Дадэмрэ Уэс Гуащэмрэ. Ахэр зэпаплъыхь, щогуфӏыкӏ. Аращи, адыгэ сабийхэм я бзэмкӏэ зэблэха ӏуэхугъуэм иропсалъэр къулыкъущӏапӏэм и унафэщӏ Дыщэкӏ Замири. Теплъэгъуэр нобэ адыгэбзэкӏэ дгъэхьэзыра, сыту жыпӏэмэ, хуабжьу ди сабийхэм адыгэбзэр яӏэщӏокӏ, яӏэщӏокӏыр. Нэхъ гулъытэ бзэм хуэтщӏын щхьэкӏэ, нэхъ бзэр яцӏыхун щхьэкӏэ нобэрей ӏуэхугъуэр зэрыщыту адыгэбзэкӏэ щӏэдгъэхьэзырар ара. Анэхэр щыгуфӏыкӏт, щыжаӏэкӏэ. Анэхэр хуабжьу гуфӏа икӏи яфӏэгъэщӏэгъуэну сабийхэм щхьэж и къару къихьыр яхузэфӏэкӏыр ялъагъуу анэ-адэр гуфӏэу хэти зы гъэлъэгъуэныгъэм еплъащ. Япэ щӏыкӏэ зэман анэ-адэм яӏэкъым. Унэм епсалъэу жысӏэкъым, сыту жыпӏэмэ, иджысту ди дунейр зэрыхъуамкӏэ интернетыра псори зыпыщӏар, зэлъытари абы псори урысыбзэкӏэ хъыбарыр кърахри, урысыбзэкӏэ псори ящӏу къокӏуэхэ адыгэбзэр нэхъ къахьэлъэкӏыу, нэхъ ӏэщӏыб ящӏу. Нэгъуэщӏу жыпӏэмэ, телефон яӏыгъым итыр псори урысыбзэ. Псори урысыбзэкӏэ итщ телефоным-тӏэ. Къыкӏэлъыкӏуэ гуп цӏыкӏури илъэсыщӏэ псей гъэщӏэрэщӏам и пащхьэм къиуващ, таурыхъым хэт лӏыхъужьхэм я теплъэ фащэхэр зыщыгъ нанухэм зэкӏэ мыщэ хужь шырхэм я къафэр къащӏ адыгэ пшыналъэм щӏэту. Щӏыӏэ дадэращи, къэсыххэкъым, гъэмахуэ мэзым хэзэрыхьащи. Гъэмахуэ дыгъэ пщтырым игъэткӏужынущ, жари ирогузавэр, псынщӏэу къраджэр дохутыр, ӏэфӏыкӏэ щта ӏумылхэр ирагъэшхри, уэс дадэр къагъэпсэуж. Апхуэдэу къэгува дадэм къуаргъыр пожьэр. Щӏыӏэ дадэ, куэдрэ мэзым уджэгуу ущӏэтхынэ. Нур сабий ӏыгъыпӏэм цӏыкӏухэр къожьэ. О, гъэмахуэ жысӏэ сежьэжри, гъэмахуэ сыщӏыкӏуурэ сабий цӏыкӏухэр къызэрысщыгугъар къысщыгъупщэжащ. Сыкӏуэнщ сэ-тӏэ уэ къэрагъэм къызжепӏакъэ, си пхъэр къэкӏыжащ. Атӏэ, щӏыӏэ дадэр къосри, джэгукӏэхэр гуфӏэжу зэкӏэлъагъакӏуэ, анэхэри къраджэр а зэпеуэхэм. Апхуэдэурэ илъэсыщӏэ зэхыхьэхэр и кӏэм нос, ауэ нэхъыжьхэр мэхъуахъуэ таурыхъхэр унэм и деж щыпащэжыну. Сынывэхъуэхъуну сыхуейщ илъэсыщӏэ къытхуэкӏуэр угъурлыуэ къытхуэкӏуэну, дэтхэнэ зыми и унагъуэм гуфӏэгъуэр куэду къыхуихьыну, хъерыр куэду, бэрэчэтыр ди пщӏантӏэхэм дэмыкӏыу, ди сабий цӏыкӏухэм дащыгуфӏыкӏыу дагъэгушхуэу куэдрэ тхуигъэпсэухэ. Псоми ди щӏыбагъымкӏэ ӏей диӏами, нэщхъеягъуэ диӏами къызэднэкӏауэ, илъэсыщӏэ къытхуэкӏуэр угъурлыуэ Алыхьым къытхуигъэхьэ. Илъэсыжьу едгъэжьэжым фӏыгъуэу хъуар къытхурегъанэ, илъэсыщӏэу къедгъэблагъэм насыпыфӏэр, узыншагъэр, бэвыгъэр къытхуихьауэ Тхьэм къыщӏигъэкӏ. Гукъеуэншэу куэдрэ Тхьэм дэ дигъэпсэухэ. Дэ уэс гуащэ щыдощӏ хадэм, Къедмыдзэхыу а уэс дадэр, Псэ хэтлъхьэнщ ди уэс гуащэм, Пщӏэ хуэтщӏынщ абы хуэфащэ. Усэ цӏыкӏу дыкъыхуеджэнщ, хуэтщӏу джэгу дыкъыдэфэнщ. Нобэ къэвгъэлъэгъуа фи щӏэныгъэхэм нэхъри хэвгъэхъуауэ. Сынывохъуэхъу мы илъэсыщӏэм фӏыгъуэу щыӏэр къывдэхъуну, псомикӏ фи гум илъыр къыфщӏэхъуэну, насып мыухыжыр къывиту Тхьэшхуэм къыщӏигъэкӏ. Адэкӏэ аргуэру илъэсыщӏэ ӏэфӏыкӏэхэр зэрылъ хъуржын цӏыкӏухэр нанухэм хуагуэш уэс дадэмрэ уэс гуащэмрэ. Махуэщӏ къэблагъэм псори щогуфӏыкӏ, уеблэмэ балигъхэми абы ирапх я мурад гуращэ дахэхэр. Еблагъэ жраӏэ минитӏрэ тӏощӏрэ еплӏанэ илъэсыщӏэм. Къардэн Заремэ, Карпенкэ Викторие, Къэрэшей-Шэрджэсым и къэхъукъащӏэхэр. Дунейм къытехьащ 13плӏы гъэм и адыгэ махуэгъэпсыр. Илъэс къэси хуэдэу блынкӏэрыдзэ ӏэмалыр нэхъ щӏэщыгъуэ ящӏащ. Мыбы илъэсым и махуэ бжыгъэм урикӏэлъыплъым и закъуэкъым, атӏэ ди лъэпкъым ехьэлӏа махуэ нэхъ лъапӏэхэр къыщыхэгъэщхьэхукӏащ. Апхуэдэхэщ адыгэ тхыбзэм, фащэм, ныпым, хэкум къэзыгъэзэжахэм я махуэ хэхахэр, щыгъуэ махуэр. Ди къэхъукъащӏэхэр и кӏэм нэсащ, ар зэхуэтщӏыжынущ дунейм и щытыкӏэнумкӏэ. Фыкъыпэплъэ, зэпыугъуэ нэужьым адыгэбзэкӏэ нэтынхэм пытщэжынущ. Фӏыкӏэ. Дунейм и щытыкӏэм кӏэлъыплъхэм хъыбар зэрыдагъащӏэмкӏэ, нобэ Къэрэшей-Шэрджэсым уэс уэшх зэщӏэт къехынущ. Жьыр ипщэ-къухьэпӏэмкӏэ къыпхихунущ метрийм нэс напӏэдэхьеигъуэм икӏуу. Махуэм градусибгъукӏэ хуэбэнущ, жэщым градусиблкӏэ щӏыӏэнущ. Хьэбэз нобэ махуэм градусибгъукӏэ дэкӏуеинущ, жэщым щӏыӏэр къехынущ градусихым. Адыгэ-Хьэбли махуэм градусибгъум нэс хуабэр иӏыгъынущ. Жэщым градусихкӏэ щӏыӏэ хъунущ. Черкесск махуэм градусийкӏэ хуабэу щытынущ. Жэщым градусибл иӏыгъынущ. Жьыр ипщэ-къухьэпӏэмкӏэ къыпхихунущ метрийм нэс напӏэдэхьеигъуэм икӏуу.